«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Организация. Ойошма. Экологическая организация. Экологик ойошма. Экологическая организация. Экологик ойошма. Экологическая организация Greenpeace попросила генерального прокурора России защитить Шихан Куштау. Greenpeace экологик ойошма Рәсәйҙең генераль прокурорынан Куштау Шиханын яҡлауҙы һораны. Экологическая организация Greenpeace попросила генерального прокурора России защитить Шихан Куштау. Greenpeace экологик ойошма Рәсәйҙең генераль прокурорынан Куштау Шиханын яҡлауҙы һораны. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».